Sobres morros, ya me llegó el Red Gundam. Vamos a hacer el unboxing, vamos a ver qué Pedro. Les recuerdo que este es el cuarto de la línea HG que está saliendo por el nuevo anime de G-Cox. Vamos a armar todos. Estoy esperando a que salgan los demás, que me los traigan y poder armarlos. Ya había sacado el manual. Acá está el Char y el Yuji. Vale, esta pose me encanta. Esa es la que yo creo que voy a posarlo al final. Vale,